Di lweqt, en 95, j'étais appelé au service national. Voilà, sawlen-iyi-d à l'armée, ad sɛeddiɣ l'armée. Et mi ruḥeɣ à l'armée en 96, donc sawlen-iyi-d, enfin, sawlen-iyi-d déjà uqbel seg uxxam anda ttnadin fell-ak, xaṭer bɣan ad k-nɣen, terrorisme. Et en 96, ɛawden sawlen-iyi-d daɣen seg uxxam, nnan-iyi-d atan gma-k, il a été assassiné. Depuis, enfin, nɣan-t les terroristes. Donc seg imiren ur d-kcimeɣ ara akk s axxam. 26 ccher i ttɛeddiɣ l'armée, ur d-kcimeɣ ara s axxam. Mi tɛedda twaɣit-agi di twacult, Nurdin iṭṭef-it lxiq meqqren armi yuḍen. Ur t-id-yettas ara yiḍes yal ass, armi yuɣal itess ula d ddwawi. Ibda ttɛeddin-d isteqsiyen deg wul-is. Ttḥedditeɣ gar-i akked yiman-iw akked Sidi Ṛebbi, ma qqimeɣ akka deg uxxam ad gneɣ deg yiḍ ttuggadeɣ, tout ça, qqareɣ-as i Sidi Ṛebbi, mais est-ce que vraiment telliḍ? Mais ma yella telliḍ keččini d leḥmala, i wayagi ay iḍerrun akkagi, est-ce que yeɛni vraiment tqebleḍ ayagi? Nurdin ikcem-it yiwen n zzɛaf meqqren, ibda ittargam Sidi Ṛebbi, yerna ikeffer. Anda telliḍ? Acuɣer keččini akka? Ma yella kečči d Ṛebbi, acuɣer ur yi-tekkiseḍ ara? Ḥbes ddunit-iw, ɛyiɣ, ɛyiɣ dayen. Tellement mi nirviɣ kan, après, zmireɣ. D Ṛebbi akk ttargameɣ, qqareɣ-as ma kečč akka, ma kečč telliḍ akka, vraiment, ma d argaz xemmem akka, neɣ xemmem akka. Mi iɛedda kra n lweqt, Sidi Ṛebbi ildi-yas-d tiwwura i Nurdin i wakken ad d-iffeɣ si Lezzayer, ad d-iruḥ ɣer Fransa. Mi d-leḥqeɣ ɣer dagi ɣer Fransa, donc wwiɣ-d ciṭṭaḥ n yidrimen yid-i, bien sûr, comme tout le monde. Wwḍeɣ-d ɣer dagi ɣer Fransa, nwayt-iw nekkini, nniɣ-as, tiens, ilaq ad awḍeɣ Fransa, ilaq ad réussiɣ, ilaq ad syiɣ ad d-awiɣ lekwaɣeḍ-iw, ur ttɛeṭṭileɣ ara, ad d-awiɣ lekwaɣeḍ-iw rapidement. Et commenceɣ, voilà, ad sderwiceɣ irkelli am tous les jeunes irkelli, à droite à gauche, Saint-Michel, les boîtes, ttḥwas. Mi d-izzi useggas fell-as di Fransa, yufa-d iman-is ur yesɛi ara iṣurdiyen, yerna ur yesɛi ara anda ara yeṭṭes. Yerra-tt kan ḥaca i tissit akked tyita ugiṭar. Après, yiwwas swiɣ mliḥ, mliḥ ass-nni. Swiɣ mliḥ, mliḥ. Après, ffɣeɣ-d si lpark, neffeɣ-d akk si lpark, c'était d asemmiḍ di ccetwa, ur sɛiɣ ayen ur rreɣ. Qqimeɣ di berra sur un banc, akken lportail-agi, lpark-agi n l'île Marante, ad ttruɣ. Ad ttruɣ. Ad ttwaliɣ lɛibad akka tteffɣen si lpark bac ad ɣelqen lpark. Ad ttruɣ, ad ttruɣ, mi walaɣ une personne teffeɣ-d akkagi si lpark, truḥ direct ar ɣur-i. Truḥ direct ar ɣur-i. Tenna-yi-d, ayɣer akka tettruḍ akka? Nniɣ-as, a weddi, dégoûteɣ. Tenna-yi-d, teswiḍ? Nniɣ-as, c'est vrai, swiɣ. Tenna-yi-d, ilaq ara tesweḍ aṭas et tout ça. Ih, tenna-yi-d, mi tura, ɣef acu tettruḍ akka? Ɣef acu tekfiḍ-d akk allen-ik? Qu'est-ce qu'il y a? Où est le problème? Nniɣ-as, a weddi, lluẓeɣ, ur sɛiɣ ara acu ara ččeɣ, yernu ur sɛiɣ ara anda ṭṭseɣ. Nniɣ-as, ṣafi tura waḥed 2 semaines ayagi ttmenṭareɣ di berra, ur sɛiɣ ara anda ṭṭseɣ, asemmiḍ, ayennat et tout ça. Tenna-yi-d, ur ttugad ara, tenna-yi-d. Tameṭṭut-nni tufa-yas-d anda ay yettili deg yiḍ. Lameɛna mi ɛeddant 2 ssmanat, Nurdin iffeɣ-d syenna. Après, uɣalen-iyi-d heddren i nekkini, iyi-d-heddren ɣef Lmasiḥ, voilà, Lmasiḥ ixemm akka, voilà, est-ce que tfehmeḍ aya, ɣef acu ixemm akka, ɣef aya. Après, j'ai senti comme si bɣan ad iliɣ deg unat-nni-nsen, ça veut dire bɣan ad convertiɣ, quoi, ad amneɣ s Lmasiḥ s wayen akken umnen akkenni. Ma yella nwayt-nwen, tusam-d, ça veut dire tsawlem-iyi-d bac i tɛawnem, ɛṭaken ṣṣaḥa, je reconnais votre compatie ar ɣur-i, nniɣ-as, mais ayen yeɛnan la conversion, nniɣ-as nekkini xḍiɣ lecɣal-agi. Nniɣ-as déjà, aql-i, c'est bon. Ur i d-rniɣ seg wayagi. Nnan-ak, écoute, nekkni ur k-nettḥettim ara, neɣ d acu, c'est juste bugar-aneɣ kan, nekkni aql-aɣ nettpartaji. Après, voilà, même ttɣimaɣ de côté, akka i ttpartajin, mais je sentais comme si que je participe. Imi ur yufi ara iman-is deg uxxam-nni, Nurdin iffeɣ-d syenna, yuɣal ur yesɛi ara tanezduɣt. Uɣaleɣ daɣen armi d tamɛict-nni, les parcs, tissit, amenṭar, à droite à gauche, ḥewseɣ axeddim, cwiya, cwiya, akka, souci. Après, à un certain moment, mmugreɣ-d yiwen akken, uqcic taddart-iw, yenna-yi-d attan tella une chambre di le foyer, ma tebɣiḍ ad tt-teṭṭfeḍ. Nniɣ-as ur sɛiɣ ara idrimen. Ini-k zemreɣ ad k-avansiɣ ciṭṭaḥ idrimen ad s-teṭṭfeḍ au départ. Ini-k au même temps ad k-d-nḥwi ad tnadiḍ axeddim. Ini-k tura qrib ad tafeḍ axeddim. Ini-k ma tufiḍ-d répondin-ak-d ar uxeddim, ini-k mi d-tuciḍ la première paye, ini-k ad d-remboursiḍ, après ad tkemmleḍ ta vie-agi. Yiwen n wass, isṭebṭeb-d ɣef tewwurt-is yiwen n mmi-s n taddart-is i yugin ad t-isgen mi yella di lḥif. Iruḥ-d ar texxamt, yesṭebṭeb-iyi-d, ldiɣ-d tawwurt tameddit n wass. Ldiɣ-d tawwurt akkagi, muqleɣ allen-is, ufiɣ, smuqleɣ deg wudem-is akka, nniɣ-as acu teḥwaǧeḍ a Muḥ, et tout ça. Ufiɣ allen-is ččurent-d d imeṭṭawen. Ččurent wallen-is d imeṭṭawen, i d-iqqar semmeḥ-iyi. S-qqareɣ, oh! Acu, tebda-k-id tidderwect. Imdanen qqaren ar xir, ma ça va, ma ça tabiyyert, neqqim ad nqeṣṣer, les jeunes et tout ça, c'est pas ton comportement, tkecmeḍ kan teqqareḍ semmeḥ-iyi keččini, c'est quoi? Ay yettru, ay yeqqar semmeḥ-iyi. S-qqareɣ, ay yeqqar ddeqs i k-ǧǧiɣ di berra, sɛiɣ les moyens k-awiɣ bac ad teṭṭseḍ au chaud, ǧǧiɣ-k di berra. Ini-k ẓriɣ belli k, ini-k annect-agi, ini-k semmeḥ-iyi, ini-k parce que ini-k ẓriɣ ayagi mačči d, ilaq ara ad xedmeɣ akkagi, tout ça, ini-k ana d mmi-s n tmurt-iw, mmi-s n taddart-iw, et tout ça. Nniɣ-as a Muḥ, c'est pas grave, nniɣ-as semḥeɣ-ak, nniɣ-as cukkeɣ-ak, acu, nniɣ-as ma yella tugadeḍ ad slen di tmurt neɣ d acu, nniɣ-as wellah yiwen ma nniɣ-as, tugad ara yakk, nniɣ-as parce que je comprends aussi la directrice belli ur tebɣi ara. Après yenna-yi-d bɣiɣ ad k-d-hedreɣ ɣef yiwet lḥaǧa très important. Nniɣ-as, c'est quoi? Ini-k ufiɣ-d abrid. Nniɣ-as, ubrid-agi tura d-tufiḍ, d acu-t? I k-iqqar, d abrid. D abrid n Sidi Ṛebbi, et tout ça. Ih, nniɣ-as ur yi-d-qqar ara mi tuɣaleḍ akk am wigi, les Témoins de Jéhovah, parce que nettmagar-d akk les Témoins de Jéhovah dinna di berra, et tout ça. Nniɣ-as tuɣaleḍ akk am les Témoins de Jéhovah-agi, et tout ça, ma, ini-k xaṭi, ini-k mačči les Témoins de Jéhovah, ini-k mais, ini-k abrid n Lmasiḥ i d-ufiɣ. Ini-k Sidna Ɛisa Lmasiḥ, et tout ça. Ini-k ziɣ ma akka, ini-k d netta i d ṣṣeḥ. Nurdin yettwaɛreḍ ɣer tmezgida. Ass-nni mi iruḥ, iɛreq-as umkan, ur t-yufi ara. Tedduɣ ad uɣaleɣ s axxam. Rǧiɣ lbus-nni i yi-d-yettawin ar ɣur-neɣ, ar Colombes. Ruḥ ad aliɣ di lbus. Mi yuliɣ, ur yuliɣ ara s tewwurt n lbus tamenzut, uliɣ taneggarut-nni. Tṣubb-d yiwet tmeṭṭut akkenni, tmuqel-iyi-d akkagi, teḍsa-yi-d, en même temps tenna-yi-d bonjour. Après, qqimeɣ akken un bon moment dans la réflexion, akken nettat tetteddu tleḥḥu. Truḥ à l'église à la rue Landy-agi. Muqleɣ akkagi, nniɣ-as tura tagi teḍsa-yi-d, txeddem-iyi-d le sourire et tout ça, mais pour quelle raison? La, leḥqeɣ-tt. Nniɣ-as di leɛnaya-m, bɣiɣ ad kem-steqsiɣ, tenna-yi-d d acu? Nniɣ-as di leɛnaya-m, ur yi-d-tenniḍ ara ɣef acu i yi-d-txedmeḍ le sourire-agi, ɣef acu i yi-d-tenniḍ, bon, bonjour, c'est normal, mais le sourire-nni i yi-d-txedmeḍ akkenni, c'est pas un sourire habituel. Tenna-yi-d oui, tenna-d, cebbeɛ Rebbi walaɣ-k. Nniɣ-as anida i twalaḍ? Tenna-yi-d cebbeɛ Rebbi walaɣ-k i l'église-agi n dagi à côté. Nniɣ-as l'église-agi à côté n dagi? Nniɣ-as bacu-tt l'église-agi? Tenna-k Leqbayel et tout ça. Nniɣ-as twalaḍ-iyi l'église-agi à côté Leqbayel? Tenna-yi-d, nniɣ-as kan am dinna, jamais ruḥeɣ ar dinna. Après, dinna kan uɣaleɣ, nniɣ-as, mais, nniɣ-as am d-iniɣ tidet. Ṣṣbeḥ-agi mi d-usiɣ, usiɣ-d ttnadiɣ l'église-agi, comme ur tt-ufiɣ ara, tedduɣ ad uɣaleɣ. Nniɣ-as kemmini déjà i yi-d-teqqareḍ walaɣ-k di l'église-agi kabyle. Nniɣ-as, après tenna-yi-d, twalaḍ, tenna-d ẓer kan Sidi Ṛebbi d anezmar. Tenna-yi-d Sidi Ṛebbi i yi-d-iceggɛen, parce que tettnadiḍ ɣef l'église-agi ur tt-tufiḍ ara, tenna-yi-d Sidi Ṛebbi i yi-d-iceggɛen bac ad k-tt-id-waliɣ. Tilemẓit-nni twerra-yas-d ɣer abrid ɣer tmezgida. Ɛeddan tlata wagguren, ifka tudert-is i Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Seg wass-nni, iḥemmed Sidi Ṛebbi, imi d netta i ibeddlen tudert-is. Sidna Ɛisa i tudert-iw, c'est vraiment d tudert-iw même. Ur zmireɣ ara ad ɛiceɣ bla Sidna Ɛisa.